Ketemu lagi bersama channelnya Kang Perabotan. Pokoknya bagi pejuang rupiah harus semangat guys. Ini melintasi jalan di tengah hutan guys. Ini bawah itu hutan semua, hutan kemiri tapi sama ini pohon-pohon coklat. Ini jalan suasana jalan perkampungan guys. Mantap. Hawanya sejuk, mantap. Ini pohon coklat guys. Oke guys, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kompak.